Je veux redoubler de Philippe Delerme. Septembre. Le mot est beau avec sa longue traîne de sous-bois. Il a l'idée d'automne et la chaleur d'été. Il s'agit toujours de précipiter le cours des choses avant qu'elles ne vous devancent. Le 22 août ou le 23, on décrète sa rentrée mentale. On n'a plus de sacs de classe, de boîtes de crayons de couleur à acheter, de piles de bouquins à vendre au réfectoire du lycée. Mais il y a tout cela quand même dans l'idée de reprise. Une soumission scolaire qui ne doit plus rien à la peur, au désir d'avoir tel ou tel prof. Mais c'est comme si on allait se faire la classe soi-même, retrouver le rail obligatoire de sa vie, comme on subissait les découvertes de l'emploi du temps, avec la craie qui crisse sur le tableau vert. On fait semblant de grincer des dents, mais que serait le temps sans ce quadrillage? On se dit que beaucoup plus tard, on partira voyager en septembre. Oui, le soir tombe un peu tôt, mais les nuits sont fraîches, et il y a tellement moins de monde. On n'ajoutera pas que le charme de septembre viendra aussi d'un rythme familier, frôlé ça et là. Tiens, ça doit être la sortie des écoles. Et sur la place, les jeux des enfants auront cette fièvre des premiers jours de classe, le goûter pris en courant. Pour les devoirs, ils ont encore le temps. Toute la vie garde l'empreinte de ce temps scolaire qu'on a tant fait semblant de bouder, mais dont chaque contrainte a créé pour toujours chaque désir de liberté. Tout à la fin, on est comme le roi de Ionesco, on dit « Je veux redoubler ».